Nadie visitaba ya aquel rincón olvidado del mundo. Solo los grillos sabían del viejo Tomás, el campesino de manos agrietadas y mirada cansada, que cada mañana salía al campo con una azada y una oración. A sus 82 años, la vida lo había golpeado con fuerza. Perdió a su esposa, a sus hijos, a sus vecinos. Solo le quedaba esa tierra seca, que se resquebrajaba como su corazón, y una pequeña choza donde colgaba, polvoriento, un crucifijo de madera. Tomás nunca renegó. Cada amanecer, al salir el sol, alzaba los brazos al cielo y decía con voz firme: Señor, yo no te pido riquezas, ni juventud, solo que no me abandones. Ese año, la sequía fue brutal. El pozo se secó. Las semillas no brotaron. Y el viento, antes fresco y amable, se convirtió en un susurro de muerte que arrastraba el polvo y la desesperanza. Los que aún lo veían en el pueblo decían que estaba loco. ¿Qué siembra ese viejo? ¿Fe? Sueños rotos, se burlaban. Pero Tomás, con la espalda encorvada y el alma erguida, cavaba la tierra todos los días. Sin agua. Sin cosecha. Solo con su fe. Una tarde, después de otra jornada de sol implacable, se arrodilló en medio del campo y gritó al cielo: Padre, aunque no vea la lluvia, yo seguiré sembrando. Porque creo en ti más que en lo que ven mis ojos. Sus lágrimas cayeron en la tierra seca, y ese fue el primer milagro. Porque cuando nadie lo esperaba, el cielo empezó a cambiar. La noche cayó sobre el campo como un manto pesado. Tomás regresó a su choza con las manos sucias, los pies cansados, pero el corazón encendido. Encendió una vela, como cada noche, frente al crucifijo de madera colgado en la pared. Las sombras danzaban en la habitación mientras él murmuraba sus oraciones con los ojos cerrados. Señor, si has de llevarme pronto, hazlo cuando florezca el trigo. Quiero ver, al menos una vez más, que la tierra puede dar vida, que mi fe no ha sido en vano. Y entonces sucedió algo distinto. Esa noche, mientras dormía sobre su camastro de paja, un viento suave entró por la rendija de la puerta. Un viento que no era frío, ni árido, sino cálido, como una caricia de madre. Tomás soñó con su esposa, vestida de blanco, caminando por un campo dorado. A su lado, sus hijos, riendo entre espigas de trigo altas y brillantes. Todos le sonreían. No dejes de creer, dijo ella con dulzura. El cielo no se olvida de los que siembran con lágrimas. Tomás despertó bañado en sudor. Fuera, todavía era de madrugada, pero por primera vez en meses, el aire olía distinto. Olía a tierra húmeda. Corrió descalzo hacia el campo. Y allí, en la oscuridad, escuchó un murmullo suave, como el susurro de Dios. Gotas. Lentas, tímidas. Lluvia. Tomás cayó de rodillas y rió mientras lloraba. No gritó. No habló. Solo alzó sus ojos al cielo como un niño que reconoce el abrazo de su padre. La lluvia cayó durante toda la noche. No fue tormenta, ni estruendo. Fue un susurro constante, paciente, como si el cielo llorara junto al viejo Tomás, pero esta vez, de alegría. A la mañana siguiente, el campo había cambiado. Donde antes había polvo y grietas, ahora había barro, charcos, y una promesa nueva. La tierra, sedienta durante tanto tiempo, parecía respirar. Tomás salió temprano. Se arrodilló, metió sus manos en la tierra húmeda y cerró los ojos. Gracias, Señor, murmuró con la voz quebrada. Esa misma tarde, sin esperar más, volvió a sembrar. Grano por grano, surco por surco, con las manos temblorosas pero el corazón firme, sembró lo poco que le quedaba. No guardó nada. No pensó en mañana. Puso toda su esperanza en esa tierra mojada, y en el Dios que había escuchado su clamor. Los días pasaron. La lluvia no volvió, pero el agua caída fue suficiente.
Tomás seguía yendo cada día al campo. No para vigilar, sino para orar. Bendice cada semilla, decía. Tú eres el que da el crecimiento. Entonces, una mañana, cuando el sol apenas asomaba entre las montañas, lo vio. Un brote. Pequeño. Verde. Frágil. Uno solo. Pero bastó. Tomás cayó de rodillas y rió como un niño. Porque no necesitaba ver el campo entero florecido, le bastaba una señal. Un susurro del cielo. Pasaron las semanas, y lo imposible empezó a suceder. Los brotes se multiplicaron. Verdes, fuertes, desafiando la lógica, el clima y el calendario. La tierra que todos decían muerta, estaba viva. Pero nadie lo supo. El campo de Tomás crecía en silencio, apartado del pueblo. Nadie pasaba por allí. Nadie lo ayudaba. Nadie preguntaba si seguía con vida. Y aún así, cada día, ese anciano de espalda encorvada y alma luminosa caminaba entre los surcos con una sonrisa que parecía de otro mundo. No cantaba con la boca. Pero sus pasos, sus suspiros, su forma de mirar cada espiga, eran un himno. Un canto silencioso al Dios que no lo olvidó. Un día, un joven del pueblo, curioso por los rumores, se acercó hasta el campo. Al ver la extensión dorada, quedó sin palabras. ¿Quién hizo esto?, susurró. Tomás, que lo había oído desde lejos, se acercó apoyado en su bastón. El que da vida donde ya no queda nada, respondió con dulzura. Yo solo sembré con fe. El joven, conmovido, bajó la mirada. Perdón, don Tomás, lo creíamos loco. El anciano sonrió. Es que la fe se parece mucho a la locura, hijo. Solo que la fe florece. El campo había florecido como en los viejos tiempos. Mejor aún. Como nunca antes. Las espigas eran altas, doradas, fuertes. Cada grano era un pequeño milagro. Tomás las recorría con ternura, tocando cada una como si bendijera a un hijo. El joven que lo había visitado antes comenzó a traer a otros. Al principio venían en silencio, con respeto. Algunos lloraban al ver lo que Tomás había logrado con nada más que fe. Y él, siempre humilde, les decía: no lo logré yo. Solo esperé en aquel que no falla. Pero mientras el campo crecía, Tomás menguaba. El cuerpo ya no le respondía igual. El bastón era ahora su segunda pierna. Su tos, más persistente. Sus pasos, más lentos. Pero sus ojos brillaban como el primer día. Una tarde, el joven lo encontró sentado en medio del campo, mirando el trigo ondear con el viento. Su sombrero sobre el pecho, su rostro bañado por el sol. ¿Está bien, don Tomás? El anciano asintió con una sonrisa débil. Estoy mejor que nunca, hijo. Porque lo he visto. El milagro. La fidelidad de Dios. Tomó la mano del joven con fuerza sorprendente. Prométeme algo, le dijo. Que cuando yo ya no esté, tú seguirás sembrando fe, aunque la tierra esté seca. Aunque el cielo se calle. Porque Dios siempre escucha, aunque tarde en responder. El joven asintió, con lágrimas en los ojos. Ese día, supo que estaba viendo algo más que una cosecha, estaba viendo una vida que floreció por completo. La noche cayó serena sobre el campo. Era una noche sin viento, sin grillos, sin nubes. Solo el murmullo lejano del trigo moviéndose como si el campo respirara por sí solo. Tomás no volvió a la choza. El joven, preocupado, lo buscó con una lámpara encendida. Lo encontró allí mismo, donde se habían despedido horas antes. Sentado entre las espigas. Con una sonrisa serena. Los ojos cerrados. El rostro en paz.
Su bastón caído a un lado. Las manos entrelazadas sobre el pecho. El viejo sembrador había partido, pero no solo. Se fue rodeado de vida. De milagro. De promesa cumplida. No hubo funeral con pompas. No hubo campanas. Solo el murmullo del trigo y los ojos llorosos del joven, que cavó con sus propias manos una tumba sencilla al pie del campo. Sobre una cruz de madera, escribió con letras firmes: Aquí descansa Tomás. El que sembró fe donde solo había polvo. El pueblo entero acudió al campo en los días siguientes. Muchos callaban. Algunos lloraban. Y otros, inspirados, empezaron a trabajar sus propios terrenos, con nueva esperanza. Porque ahora sabían algo que antes habían olvidado. La fe no necesita testigos, pero siempre da fruto. Pasaron los meses. El campo de Tomás fue cosechado con manos jóvenes y corazones agradecidos. Pero algo más floreció además del trigo. El joven, al que Tomás le confió su último deseo, no volvió a ser el mismo. Con el bastón del anciano en una mano y la Biblia en la otra, caminaba por el pueblo, contando la historia del viejo que creyó cuando nadie más lo hizo. La tierra no estaba maldita, decía a quien quisiera escucharlo. Solo esperaba a alguien que creyera con todo su ser. Y así, otras manos se animaron a sembrar. Viudas, campesinos, jóvenes desilusionados, todos comenzaron a arar terrenos abandonados, no solo por lo que Tomás logró, sino porque él había mostrado que el corazón puede volver a confiar, aunque esté roto 1000 veces. El campo de Tomás se convirtió en un lugar de encuentro, de oración, de gratitud. Muchos llegaban sin esperanza, y salían renovados. Porque sentían que ese lugar no era solo tierra. Era testimonio. Era altar. Era herencia viva de alguien que nunca se rindió. En la entrada, el joven mandó a colocar un cartel sencillo, tallado en madera. Aquí floreció la fe. Y aún sigue creciendo. Pasaron los años. El campo de Tomás se transformó en una escuela de vida, de fe, de milagros. Allí no se enseñaban letras, se enseñaba a confiar. A sembrar cuando no hay, a esperar cuando todo duele, a creer cuando parece absurdo. Niños correteaban entre los surcos. Mujeres oraban en círculo al amanecer. Hombres rudos se arrodillaban sobre la tierra, agradeciendo por lo que antes despreciaban. Y en cada cosecha, en cada brote nuevo, en cada vida transformada, estaba la huella invisible de Tomás. Una tarde, el joven, ya adulto, con canas en la sien, caminó hasta el lugar donde descansaba el viejo sembrador. Llevaba en la mano una espiga. Se arrodilló, la colocó con ternura sobre la cruz de madera, y susurró: Cumplí la promesa, viejo amigo. Alzó la mirada al cielo, y en ese momento, una brisa cálida cruzó el campo, haciendo que el trigo ondeara como olas de oro. No era solo el viento. Era el cielo, sonriendo. Porque en un rincón olvidado del mundo, un hombre sembró fe en la tierra seca, y Dios la hizo florecer para siempre.